Hello, my friends. On Tuesday, the 23rd of March at 3:20 a.m., I left my house and drove to a place nearby Grindavík. I parked the car and started my walk to the volcano around 5 o'clock. I thought I was early enough to get night shots, but the daylight comes early in Iceland these days. At about 9 o'clock, when I had finished filming and taking pictures, and I was on my way back to the car, people started coming to see this new creation of land. Thousands of people are ready to walk 3.5 to 4 kilometers each way to see this remarkable event, and it can truly be said that it creates a festive mood when all these people come together. I just went there to see, experience, and take pictures and videos. For me, the morning was the best time. In this outro of the video, you can see the best part of the trail and a few of the people coming to see this new volcanic eruption in Iceland. In the worst part of the way, it was impossible to hold a camera. Komið sæl öll, vinir mínar á YouTube, Facebook og bara hver sem Þriðjudaginn 23. mars klukkan 3:20 morgunni lagði á stað og kerði til staða nálægt Grindavík þar sem ég gat lagt bílnum og hóf göngu mína að eldstöðunum með 5 leitir. Ég hélt ég væri nógu snemma á ferð til þess að ná næturskotum en dagsbirtan kemur snemma á Íslandi þessa dagana. Klukkan 9 þegar ég var búin að taka myndir og vídeo og ég var leið aftur að bílnum fór fólkið að streyma til að sjá þessa nýju landsköpun. Þúsundir manna eru tilbúin að ganga lágmarki 3,54 km hvora leið til að sjá þennan merkilega atburð og það má með senni segja að það skapi hátíða stemmingu þegar allt þetta fólk kemur saman. Ég fór þangað bara til að sjá, upplifa og taka myndir og myndskið og fyrir mér var morgunni besti tíminn. Í eftirmála myndbansins má sjá besta hluta leiðarinnar og nokkur af þeir sem að voru að koma að sjá þetta nýja eldgos á Íslandi. Erfiðustu kafla leiðarinnar var í raun ómögulegt að mynda og ég átti nú alveg nóg með sjálfan mig niður brettustu brekkurnar. Á að fara að halda á tónleika? Já, smá við það. Já, þetta lýst mér á.